Wel, noswaithau i chi bob un, gawn ni droi at Salm 111, i'n galw ni heno i addoli'r arglwydd. Molwch yr arglwydd, diolchaf i'r arglwydd am holl galon, yng nghwmni'r uniawn yn y gynulleidfa. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd, fe'i harchwilir gan bawb sy'n ymhyfrydu ynddynt. Llawn anrhydedd a mawredd yw ei waith, a saif ei gyfiawnder am byth. Gwnaeth i ni gofio ei ryfeddodau. Graslon a thrigarog yw'r arglwydd. Mae'n rhoi bywyd i'r rhai sy'n ei ofni ac yn cofio ei gyfamod am byth. Dangosodd i'w bobl rym ei weithredoedd trwy roi iddynt etifeddiaeth y cenhedloedd. Y mae gwaith ei ddwylo yn gywir a chyfiawn a'i holl orchmynion yn ddibynadwy. Y maent wedi ei sefydlu hyd byth ac wedi ei llunio o wirionedd ac uniondeb. Rhoi swaredigaeth i'w bobl a gorchymyn ei gyfamod dros byth. Sanctaidd ac ofnadwy yw ei enw, dechrau doethineb yw ofn yr arglwydd. Y mae deall da gan bawb sy'n ifydd, y mae ei foliant yn para byth. Wel, gawn ni foli ymhellach nawr te ac addoli gyda'r emyn cyntaf. Fyn yw, pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Wel, ein darlleniad ni heno yw Llyfr yr Actau a Pennod 3. Llyfr yr Actau a Pennod 3. Yr oedd Pedr ac Ioan yn mynd i fyny i'r deml erbyn yr awr weddi,
sef 3:00 y prynhawn, ac yr oedd rhywrai'n dod â dyn oedd yn gloff o'i enedigaeth, ac yn ei osod beunydd bob dydd wrth borth y deml, yr un aelwyd y porth prydferth, i erfyn am gardod gan y rhai a fydden mynd i mewn i'r deml. Pan welodd hwn Pedr ac Ioan ar fynd i mewn i'r deml, gofynnodd am gael cardod. Syllodd Pedr arno ac Ioan ynte, a dywedodd edrych arno. Gwyliodd yntai hwy gan ddisgwyl cael rhywbeth ganddynt, rhywbeth ariannol wrth gwrs. Dywedodd Pedr, arian ac air, nid oes gennyf, ond yr hyn sydd gennyf, hynny yr wyf yn ei roi i ti. Yn enw Iesu Grist o Nazareth, cod a cherdda. A gyfeilodd ynddo gerfydd i law dde a chododd ef, ac ar unwaith cryfhaodd ei draed a'i fferau, neidiodd i fyny, safodd a dechreuodd gerdded, ac aeth i mewn gyda hwy i'r deml, tan gerdded a neidio a moli Duw. Gwelodd yr holl bobl ef yn cerdded ac yn moli Duw, a roeddent yn sylweddoli mai hwn oedd y dyn a fydde'n eistedd i gardota wrth borth prydferth y deml, a llanwyd hwy a braw a syndod am yr hyn oedd wedi digwydd iddo. Tra oedd ef yn gafel yn Pedr ac Ioan, rhedodd yr holl bobl ynghyd atynt i'r fan a elwyr yn gloester Solomon, wedi ei syfrdanu. A phan welodd Pedr hyn, fe anerchodd y bobl. Chwi Israeliaid, pam yr ydych yn rhyfeddu at hyn? Pam yr ydych yn syllu arno ni, fel petaim wedi peri iddo gerdded trwy ein nerth neu ein dywioldeb ni ein hunain? Duw Abram a Duw Isaac a Duw Jacob, Duw ein tadau ni, sydd wedi gogoneddu ei was Iesu. Yr hwn a draddodaswch chi a'i wadu ger bron Peilat, wedi hwnnw benderfynu ei ryddhau. Eithir chi gwadasoch yr un sanctaidd a chyfiawn, a deisif fel ffafr i chi ryddhau llofrydd. Lladdasoch awdur bywyd, ond cyfododd Duw ef oddi wrth y meirw. O hyn yr ydym ni'n dystion. Ar sail neu trwy ffydd yn ei enw ef, y cyfnerthwyd y dyn yma yr ydych yn ei weld, a'i adnabod, a'r ffydd sydd drwy Iesu a roddodd iddo'r llwyr wellad hwn yn eich gwydd chi i gyd. Yn awr, frodyr, gwn mae gweithredu mewn anwybodaeth a wnaethoch, fel eich llywodraethwyr hwythau. Ond fel hyn y cyflawnodd Duw, yr hyn a ragfynegodd drwy enau'r holl broffwydi, sef dioddefaint ei Feseia. Edifarhewch ynte, a throwch at Dduw, mwyn dileu eich pechodau. Felly y daw oddi wrth yr arglwydd dymhorau agnewyddiad, ac yr anfona ef y Meseia a benodwyd i chwi sef Iesu. Yr hwn y mae'n rhaid i'r nef ei dderbyn, hyd amseroedd adferiad popeth a lefarodd Duw trwy enau ei broffwydi sanctaidd erioed. Dywedodd Moses, bydd yr arglwydd eich Duw yn codi i chi o blith eich cyd-genedl broffwyd fel fi. Arno ef yr ydych i'w rando ym mhob peth a lefara wrthych. A phob enaid na wrendi ar y proffwyd hwnnw, fe llwy'r ddifodir o blith y bobl. A'r holl broffwydi o Samuel a'i olynwyr, cynifer ag y lefarodd, cyhoeddasant hwythau y dyddiau hyn. Chi yw plant y proffwydi, a phlant y cyfamod y wnaeth Duw a'ch tadau, pan ddywedodd wrth Abraham, yn dy had di y bendithi'r holl dylwythau'r ddeiar. Wedi i Dduw gyfodi ei was, anfonodd ef atoch chi yn gyntaf, i'ch bendithio chi, trwy eich troi bob un oddi wrth eich drygioni. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd a ceisio Duw gyda'n gilydd. Ni'n diolch i ti o Dduw ein tad nefol
A mae cyfle newydd o ddod ynghyd heno yn enw gogoneddus yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod ni'n ymgynnull yn ei enw fe. Diolch bod ni'n dod ata ti trwy enw yr arglwydd Iesu hefyd, ac yn ei haeddiant e, ac yn ei gyfiawnder ef. A diolch arglwydd bod yna ffordd ar agor i ni felly, i ddod i'th bresenoldeb di, i ddod gadfron di nawr mewn gweddi, i ddod i'th addoli di. Ac o arglwydd bod yn addoliad ni'n wan, a'n gwasanaeth ni'n wan iawn, wyt ti'n ei dderbyn yn enw Iesu Grist, ac yn haeddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch i ti amdano fe o arglwydd unwaith eto heno, i ni'n daddoli di ein Duw, Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist, Duw o Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, yr un Duw byw. I ni yn daddoli di heno o arglwydd ac yn plygu ger dy fron di, ac yn cydnabod, i ni eisiau ymdawelu a cydnabod mai ti sydd dduw o arglwydd. Diolch yn fawr am ddydd yr arglwydd. Diolch am oedfa i gael ymdawelu, i gael ein atgoffa pwy yw pwy. Pwy sydd ar y brig, pwy sydd ben, pwy sydd arglwydd nef a deiar. A ble ni'n dod yn y sefyllfa ac yn y drefen yna o arglwydd. Ti sydd i'n creu ni, ti sydd i roi bywyd, ti sydd yn ein cynnal ni, ond ti hefyd sydd yn ein hachub ni. Arglwydd ein Duw, ti yw popeth i ni, wrth gwrs. Does dim byd i ni hebddo ti o arglwydd. Ac i ni'n dod i daddoli di. Mae'n addoliad ni, fel ni wedi dweud, yn ddigon gwan arglwydd, ond i ni eisiau daddoli di, i ni eisiau dygeisio di. Ac yn arbennig, i ni eisiau gwrando a byw yn ôl dy air di o arglwydd. Ac felly yn ein haddoliad heno helpa ni wrth i ni ganu mawl, wrth i ni wrando'r gair, a helpa ni i dderbyn y gair yn ostyngedig ac i gymhwyso'r gair arglwydd yn ein bywydau wedi ni ac ymateb iddo fe hefyd yn briodol. Ac o arglwydd diolch bod ti yn datguddio dy hunan, bod na wirionedd, bod na oleuni yn y gair sanctaidd ar ein cyfer ni arglwydd. Ac ni'n diolch yn fawr i ti am hynny. Ac o arglwydd i ni'n gweddio y bydd pob peth yn ein hoedfa ni heno, pob peth yn ein heglwys ni, pob peth yn ein bywyd ni arglwydd, yn dod â gogoniant i ti. Neu di'n helpu ni arglwydd i beidio cymryd y gogoniant i ni'n hunain. Helpa ni arglwydd i gyfeirio popeth ata ti. Ti sydd deilwng o llom can. Ti arglwydd a neb arall. Ti sydd deilwng o'r holl addoliad a'r mawl, y doethineb a'r fendith. Ein Duw gogoneddus, y Tad sydd wedi rhoi ei fab i'n prynu ni, sydd ddim wedi ei arbed sydd wedi darparu aberth ar ein cyfer ni, i'n hachub ni, i'n rhyddhau ni oddi wrth ein pechodau, a rhoi ni fywyd tragwyddol. Diolch arglwydd, ti sydd wedi yn dy ddoethineb wedi trefnu popeth ar ein cyfer ni. Ti wedi darparu, i ni'n diolch, Jehova Jireh. Ac diolch i'r arglwydd Iesu eto, diolch i'r Mab am ddod mewn cnawd. Diolch bod e'n fodlon gadael y gogoniant a dod yn ddyn, a dod i fod yn dduw ddyn. A hynny am byth, dim troi nôl. I ni'n diolch yn fawr i uniaethu gyda ni, ei bobl, gyda dynoliaeth, bod dwyfol fab i ddyn yn frawd. I ni'n diolch. Ni'n diolch am ein brawd, bod e'n fodlon dod ato ni, bod e'n fodlon dod lawr ato ni, wrth yn hwchor ni, wrth yn hymyl ni, i fyw bywyd fel i ni'n gorfod byw bywyd o arglwydd, ac wedyn i farw drosto ni. I ni'n diolch heno am fywyd Iesu Grist, bywyd glân, bywyd sanctaidd, bywyd cyfiawn. Diolch. Dyna'n gobaith ni yw cyfiawnder ei fywyd ac wedyn ei aberth. Diolch am y gwaed, diolch am oen y Pasg. Diolch arglwydd bod yn ein glanhau ni o bob pechod.
Ac 'y ni'n gweld ein hunain heno, pechaduriaid i ni wrth natur arglwydd, gwrthryfelwyr, rebels i ni, ond nawr i ni dan arwydd y gwad, ac i ni'n rhydd, i wedi'n glanhau a'n golchi trwy waed yr oen. Diolch bod na ddim un pechod sy'n rhy ddu ac yn rhy frwnt i gael ei olchi gan rinwedd gwad mab Duw. O, diolch, i ni'n llawenhau yn Iesu Grist heno, i ni'n llawenhau yn ei waith drosto ni. I ni'n diolch bod e'n fyw a bod e wedi ei godi o'r bedd, bod e nawr yn y nef yn eiriol troso ni. Bydd e'n dod i'n casglu ni cyn hir, a wedyn ni byddwn ni gyda fe, a wedyn ni byddwn ni'n debyg iddo fe. Helpa ni arglwydd i redeg y ras nawr, mae'r Olympics yn dod, helpa ni redeg y ras o'n blaen ni nawr arglwydd, a fel Iesu, cadw'n golwg ar y llawenydd sydd o'n blaen ni i ddod. Helpa ni edrych y tu hwnt i'r presennol, poenus ar adegau, anodd. Helpa ni fynd trwy hwnna a goddef popeth mwyn y llawenydd sydd o'n blaen ni hefyd o arglwydd, o gael mynd ato fe, a cael bod yn debyg iddo fe, heb frychau na chrychni, heb unrhyw bechod yn agos ato ni. O, arglwydd, diolch. Cadw ni'n ffyddlon nawr, arglwydd. Cadw ni'n brysur yng ngwaith yr arglwydd. Cadw ni rhag yr un drwg i ni'n gweddio. Helpa ni annog ein gilydd a calwnogi'n gilydd, arglwydd. Helpa ni weithio gyda'n gilydd. Helpa ni garu'n gilydd, fel wyt ti wedi'n caru ni. Llanw ni o dy gariad i ni'n gweddio. Ac o, arglwydd, i ni yn gweddio dros waith, yr eglwys o arglwydd, a'i thystiolaeth i, ac ni'n gofyn i ti fywhau y gwaith yng nghanol y blynyddoedd, arglwydd. Bywhad y waith yw ein gweddi ni, ymwel â ni eto, arglwydd, gyda nerth mawr yr ysbryd glân. Gallwn ni siarad am yr ysbryd glân, gallwn ni glywed am yr ysbryd glân, heno eto, y trydydd person yn y diwdod, a'r arwyddion a'r nerthoedd mawr. Ond o, arglwydd, gawn ni weld yr efengil mewn grym eto yn ein gwlad ni, yn cydio mewn llawer o arglwydd. Yn dy drigaredd i ni'n gofyn hyn, bydd hi'n trigarhau. Wyt ti'n hoffi trigarhau, arglwydd? Ti'n araf i ddig, ti'n hoffi trigarhau. Trigarhau wrthon ni eto. Galw eto rhai i ddod at Iesu Grist. Bydd gael gweld o lafur y ienaid. Bendithia rhai sydd mewn gwendid o'n plith ni, bendithia rhai sy'n galaru o hyd o arglwydd, gofyn i ti cynnal nhw, helpa nhw bwyso'n llwyr arna ti ac ar dy breichiau di, y breichiau trygwyddol a'r addewidion gwerthfawr sydd yn y gair. Roedd nhw dy dangnefedd sydd i'w chlaw pob deall. Ac arglwydd i ni'n gofyn nawr i ti'n derbyn ni, ni'n gofyn i ti'n harwain ni, ni'n gweddio hefyd dros weithgaredd yr haf yn gyffredinol yn ein gwlad, gwersylloedd i ddod, cenhadaethau ar y traeth. I ni'n gweddio dros rheini eto, arglwydd, a byddi di'n defnyddio rheini. Tystiolaeth personol pobl hefyd, helpa ni dystiolaethu nawr i hau had o ddydd i ddydd, arglwydd. Helpa ni fod yn halen ac yn oleuni. Ond gweithgaredd yr haf yn arbennig bendithio eto yn dy drigaredd, arglwydd. Gogoniant i'th enw, gogoniant i Iesu Grist, gogoniant i'th ras. Derbyn ni, arwain ni siarad yn ni nawr llefara yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn heno, ysbryd byw y deffroadau, disgyn yn dy nerth i lawr, rhwygar awyr ath darannau crea'r cyffroadau mawr.
Wel, newn ni droi nôl am destun at y bennod gyntaf yn Llyfr yr Actau ac adnod 8. Ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Wel, ni wedi bod yn edrych ar thema person a gwaith yr ysbryd glân. Y trydydd person yn y diwdod. Ac i ni wedi gweld bod wedi cael ei addo yn yr Hen Testament. A bydde fe'n dod gyda dylanwad mwy dwfwn, mwy eang, mwy nerthol yn y cyfamod newydd. Wedyn ni, oedd yr addewid yma am fedydd. Chi'n cofio, Ioan yn gweud, dwi'n bedyddio â dŵr, mae un yn dod, bydd yn eich bedyddio chi ar ysbryd glân ac â thân. Ac bod hynny wedi dod ar y Pentecost i'r disgyblion cyntaf, a bod e'n dod i ni pan ni'n cael ein geni o'r newydd. Pan ni'n dod yn Gristnogion, i ni'n cael ein bedyddio ar ysbryd glân, ac wrth gwrs, allwn ni gael ein llenwi wedyn. A mae hynny'n digwydd yn Llyfr yr Actau yn ddilynol. I ni wedi gweld bod wedi dod, y person yr ysbryd glân wedi dod ar Iesu i'w nerthu fe yn ei natur ddynol, yn ei weinidogaeth e. Dath e ar y Pentecost i argyhoeddi y bobl o bechod, o gyfiawnder ac o farn. Ac mae Iesu yn addo, bydd e'n gofyn amdano fe a'i anfon e. Bydd e'n dod oddi wrth y tad ac oddi wrth y mab fel cyfnerthwr, neu diddanydd, helper, neu comforter. Mae'n dod â gair Crist, fe sydd wedi dod â'r gair trwy'r apostolion, sef y Testament Newydd, a dod â gras Crist, dod â bywyd, wrth gwrs, i bobl yr arglwydd. Ac mae'n ein haeleni ni, fe sy'n dod â'r bywyd yma o'r nefoedd i'n heneidiau ni. Y tro diwetha, oedd yr addewid o nerth, yn yr un adnod, nerth i dystio. A tro yma, nerth nawr te yn cyflawni arwyddion a rhyfeddodau. Nawr, unwaith eto, mae perygl i'r testun yma, pan chi'n sôn am wirthiau neu rhyfeddodau, arwyddion, signs and wonders, arwyddion a rhyfeddodau, mae perygl bod rhwygiadau yn dod, a maen nhw wedi dod ymhlith Cristnogion. A dyw hwnna ddim yn nodwedd o ddylanwad yr ysbryd glân. Y peth ola sydd yn nodweddu gwaith yr ysbryd glân yw adeiladu yr eglwys gyfan. Ac felly, mae'r rhwygiadau yma, wrth gwrs, pan mae'r ysbryd ar waith, mae'r un drwg ar waith. A mae eisiau creu niwed wedyn ni, a mae'r rhwygiadau yma yn gallu ymddangos. Felly, mae rhaid ni fod yn ofalus, a mae rhaid i ni fod yn barchus o'n gilydd, a ceisio deall beth mae yr ysgrythur yn dweud. Mae'n bwnc mawr, mae'n rhy fawr i un bregaeth, ond newn ni edrych tymed bach beth bynnag ar y pwnc yma heno. Nod yr ysbryd glân o hyd yw gogoneddu Duw, gogoniant Duw. Popeth mae Duw yn wneud, mae gogoniant Duw. Popeth mae'r ysbryd glân yn ei wneud, mae gogoniant Duw. Duw o tad, Duw y mab hefyd, gogoneddu Iesu Grist. Ac mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny bob amser. A hefyd, mae popeth mae'r ysbryd yn ei wneud yn hybu ac yn gogoneddu ac yn rhoi ffocws a spotlight ar efengil Iesu Grist. Gwirionedd yr efengil a reality efengil Iesu Grist. Beth mae'r gair yn dweud wrthon ni amdano fe. Felly, y gair yma nawr te, fe dderbyniwch nerth. Dynamis yn Groeg, dynamite, dynamic yn Saesneg, felly pŵer. Chi'n gweld beth yw ystyr y gair yn syth. Meddyliwch am dynamite, ynddo fe. Mae dynamite yn creu explosions. Explosion, mae popeth yn chwalu. Ond mae dynamite yw yn yr efengil yn dod â popeth nôl at ei gilydd. Reverse.
Na fydd. Ond dyna'r gair nerth grym. A mae'n bwysig yn y Testament Newydd, mae'n dod yn aml iawn trwy'r Testament Newydd, nid yn unig yn actau, ond yn llythyrau Paul hefyd. Ond i ni'n canolbwyntio nawr falle mwy ar llyfr yr actau a rhan o'r Hen Testament heno, mae'n ymddangos 9 tro eto, yr un gair, nerth, dunamis, yn llyfr yr actau. Heblaw un achlysur ym mhennod 4, mae'n golygu nerth i gyflawni rhyfeddodau ac arwyddion. Yn ogystal â nerth i dystiolaethu. Ond mae'n cynnwys nerth i gyflawni rhyfeddodau neu arwyddion a rhyfeddodau. I ni'n anheg os nag i ni'n rhoi y pwyslais iawn beth sydd yna yn llyfr yr actau. Ac wedyn dyma chi rai enghreifftiau, so I'm mynd i roi nhw gyd i chi sy'n angen. Actau 3 o'r darlleniad, 4 felly, a chi'n cofio oedden nhw wedi iachau yn enw Iesu Grist, y gŵr cloff wrth borth y deml. Pam i chi'n syllu arno ni? Pan chi'n edrych arno ni fel petai ni wedi gwneud rhywbeth? Fel petai ni wedi gwneud rhywbeth yn ein nerth, na fe, yn ein dunamis ni. Nag e. Dynamite Duw yw hwn. Nerth Duw mewn iachad. Goruwch naturiol o'r gŵr cloff wrth borth y deml. Wedyn, 6, pennod 6, Steffan. O ddim yn un o'r apostolion, diacon mewn gwirionedd o Steffan, ond yr oedd Steffan yn llawn gras a nerth. Yr un gair, dunamis, yn gwneud rhyfeddodau ac arwyddion mawr ymhlith y bobl. Mae yna. Steffan nawr. Wedyn ni, 19, yr apostol Paul, wrth gwrs. Gan mor rhyfeddol oedd y gwirthiau yr oedd Duw neu gwneud trwy ddwylo Paul. Sylwch ar y Saesneg, God was doing extraordinary. A dyna'r gair gwreiddiol, anghyffredin. Nid yr ordinary, nid y cyffredin, extraordinary. Trwy ddwylo Paul yn Ephesus, mae hwnna wrth gwrs. Ac wedyn ni, un arall te, ym mhennod 4, a gweddi yr apostolion, mae nhw wedi cael eu bygwth, dyn nhw'n mynd i fod i ddysgu rhagor yn enw Iesu Grist. Mae nhw'n cael eu bygwth, mae nhw'n cael eu carcharu, a mae nhw'n dod at yr arglwydd mewn gweddi, a mae nhw'n gweddio. A dyma rhan o'r weddi, y nawr arglwydd edrych ar ei bygythion, rhai sy'n ei herbyn nhw nawr, yr Iddewon, a dyro i thweision lefarid a air a phob hyder, a thithau yn estyn dy law i beri a chad, ac arwyddion a rhyfeddodau drwy enw dy was sanctaidd Iesu. Felly, nerth mewn cysylltiad eto gydag arwyddion a rhyfeddodau. Felly, a maen nhw'n rhoi nhw gyda'i gilydd, cyhoeddi'r newydd da ac arwyddion a rhyfeddodau. Mae'n amlwg felly yn y Beibl bod Duw yn cyflawni trwy ei bobl neu gyda'i bobl arwyddion a rhyfeddodau anarferol, goruwch naturiol, ar adegau. Allwch chi ddim peidio gweld e, mae'n glir iawn yn yr ysgrythurain. Gadewch i ni fynd nôl, y tro cyntaf ni'n clywed am arwyddion a rhyfeddodau yw llyfr Exodus. Felly Exodus pennod 7, a chi'n gwybod ble ni nawr, mae Moses ac Aaron ger bron Pharo. A mae'r arglwydd yn siarad a Moses ac Aaron bydda finnau yn caledu calon Pharo. Ac i mi amlhau fy arwyddion am rhyfeddodau yng ngwlad yr Aifft, ni fydd ef yn gwrando arno. Wel, mae 2 beth yna. Mae'r arwyddion a'r rhyfeddodau gan Dduw, ac eto, i rai pobl, dwi ddim yn gwneud taten o waniaeth iddyn nhw. Maen nhw'n galed, a mae calon Pharo yn galed, a mae'n cael ei galedu. Dwi ddim yn meddalu, a mae'n cael ei dorri yn y diwedd. Beth ddigwyddodd? Wel, dyma amser y 10 pla,
Dyna'r arwyddion ni'n sôn amdanyn nhw. Ffon Moses, wrth gwrs, yn troi yn neidr, a'r 10 pla yn dilyn, agor y môr coch, y golofn niwl, y golofn dan, arwyddion a rhyfeddodau yn digwydd wrth ddod a phobl Dduw allan o'r Aifft, a'i hachub nhw a mynd â nhw wedyn ni i wlad Canan. Beth yw pwrpas yr arwyddion a'r rhyfeddodau te? Wel, maen nhw'n cadarnhau bod Duw gyda Moses, bod Duw gyda phlant Israel. Mae'n arwyddion i ddangos. Mae Duw gyda nhw, a pa fath o Dduw yw e? Mae e'n fawr, a mae e'n nerthol, a mae nerthoedd mawr e o blaid ei bobl, i'w hachub nhw, a'i harwain nhw, a'i cadw nhw nes bod nhw'n cyrraedd gwlad yr addewid. Hynny yw, mae'r arwyddion a'r rhyfeddodau yn cyd-fynd gyda neges Moses. Weithiau, pan ych chi'n teipo rhywbeth, neu pan ych chi'n ysgrifennu, ych chi'n neud underline, neu chi'n neud bold, neu rhywbeth, a chi'n tynnu fe mas, chi'n rhoi sylw iddo fe, i gael tynnu sylw. Wel, mae'r arwyddion a'r rhyfeddodau fel petai'n tynnu sylw, yn tanlinellu, yn darlunio, yn pwyntio at pa fath o Dduw sydd gyda Moses ac Aaron ac Israel. Mae'n Dduw mawr, nerthol. Mae'n Dduw sydd gyda nhw. Mae'n Dduw sydd mynd i weithredu nerthol ar eu rhan nhw wrth i hachub nhw o'r Aifft a dod â nhw i wlad yr addewid. Mae'n gadarnhad iddyn nhw. Mae'n rybydd i Pharo, wrth gwrs. Mae'n rybydd i'r Aifft. Maen nhw'n gallu gweld. Ac yn wir, chi'n cofio falle bod swynwyr Pharo, y magicians, yn gallu copïo rhai pethau ar y dechrau. Y ffon yn troi neidr ac yn y blaen, a rhai o'r plau cyntaf. Ond wedyn ni, pan mae pla y llai, y gwybed neu'r nats neu beth bynnag o'n nhw, yn dod, chi'n cofio bod swynwyr yr Aifft yn gweud, so ni'n gallu copïo hwnna. Mae hwnna'n rhy fawr i ni. Trwy fis Duw y digwyddodd hyn. Mae nhw'n dweud, mae nhw'n gallu gweld, mae rhywbeth mawr fan hyn, a dyw i triciau nhw, neu beth bynnag sydd gyda nhw, dyn nhw'n gallu copïo hwn. Duw sydd yma. Mae Duw yn gweithredu o blaid ei bobl. Mae'n gogoneddu Duw yn ôl gair Duw. Mae'n cyd-fynd ar neges. Wi eisiau pwysleisio hwnna. Mae neges yr arglwydd trwy Moses, gollwng fy mhobol yn rhydd, mae'n cael ei gyd-fynd, a'i danlinellu, a'i roi mewn bold gan yr arwyddion a'r rhyfeddodau. Ac wedyn, wrth gwrs, i ni'n dod at yr arglwydd Iesu yn y Testament Newydd, ac gawn ni droi at Luc pennod 7. A chi'n cofio falle, y negeswyr Ioan Fedyddiwr yn dod at Iesu. Nawr, mae'n rhyfedd, achos Ioan oedd yn paratoi'r ffordd. Fe oedd yn pwynto ymlaen at Iesu. Fe oedd yn gweud, mae un yn dod ar yn ôl i sy'n fwy na fi. Dwi'n bedyddio dŵr, bydd e'n bedyddio ar ysbryd glân. Dyma fe, wele oen Duw. Ond nawr mae'n y jail. A mae'n dechrau cael ail feddwl. Ai fe yw y Meseia, ai peidio. A mae'n anfon negeswyr i ofyn, ai ti yw yr un, neu os un arall i ddod to? A dyma'r ateb mae Iesu yn ei roi. Dyma chi fod i weid nawr wrth Ioan. Mae'r deillion yn cael ei golwg yn ôl, y cloffion yn cerdded, y gwahangleifion yn cael ei glanhau, a'r byddariaid yn clywed y meirw yn codi, y clodion yn cael clywed y newydd da. Mae yna arwyddion a'r rhyfeddodau yn cyd-fynd gyda y newyddion da. Mae yna arwyddion a mae yna gyhoeddi newyddion da. A dyna ni'n gweld yng ngweinidogaeth yr arglwydd Iesu. Mae'n cyhoeddi y newyddion da, dyna'i bwyslais ond hefyd mae yna arwyddion.
sy'n cyd-fynd gyda y neges o newyddion da. A mae Duw yn rhoi ei stampau i ddangos, dyma'r Meseia, dyma fy mab, dyma fy ngwas, dyma fe. A mae'n rhoi stamp arno fe, ac mae'r arwyddion a'r rhyfeddodau yn tystio, neu'n ardystio a test. Mae dyma yw y Meseia, dyma yw yr un sydd wedi ei addo. A dyma beth mae Pedr yn dweud ar ddydd y Pentecost. Mae'n dweud hyn wrth yr Iddewon yn Actau 2, bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu i chi trwy wyrthiau a rhyfeddodau. Ac arwyddion a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chi. Os gawn ni fynd nôl i'r rhan gyntaf, diolch yn fawr, Geraint. Jesus of Nazareth, y man attested, ardystio. Duw yn rhoi stampau yw hwnna. Dyma fe y Meseia, dyma fe fy mabu, dyma fe'r gwaredwr sydd wedi ei addo, dyma fe. Ac mae'r awdurdod sydd yn ei ddysgu fe, ac mae'r arwyddion a'r rhyfeddodau yn cadarnhau beth mae e'n dweud, y neges sy'n cael ei gadarnhau gan arwyddion a rhyfeddodau. Ond wedyn, mae Iesu Grist yn dweud rhywbeth wrth i ddisgyblion amdanyn nhw wedyn ni. Ac i ni'n dod at Ioan 14. Dyma ni. Dwi wedi colli'n lle yn hunan. Ydw i wedi rhoi Ioan 14? Nadw. Na. Dyma fe. Ioan 14. Mae'n ddrwg da fi, dwi wedi gwneud camgymeriad falle. Yn wir wy'n dweud wrthych, pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wyf fi'n ei gwneud. Yn wir bydd yn gwneud rhai mwy na'r rheini. So nid yn unig mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud arwyddion a'r rhyfeddodau, mae'n dweud wrth i ddilynwyr y byddan nhw hefyd. Ac wedyn ni, dawn ni at yr un o dyfu lan, i ni'n darllen ar ddydd y Pentecost, yr oedd ofn ar bob enaid, yr oedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Chi'n gweld y dilyniant. So, yn hanes yr Exodus, yr achubiaeth fawr o'r Aifft, wedyn y Meseia yn dod, a'r arwyddion a'r rhyfeddodau'n cadarnhau pwy yw e, wedyn mae e'n marw ar y groes ac yn atgyfodi wrth gwrs, ac wedyn ni mae'n arwyddion a'r rhyfeddodau gan ei ddilynwyr neu trwy ei ddilynwyr sef yr apostolion a rhai oedd gyda'r apostolion fel Steffan hefyd. Nawr, mae'r gair yma yn Ioan yn anodd, achos mae'n dweud fel hyn, yn wir, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wyf fi'n ei gwneud, yn wir bydd yn gwneud rhai mwy na'r rheini. Wel, beth mae hwnna'n feddwl? Beth mae hwnna'n feddwl? Oherwydd mae Iesu Grist wedi codi pobl o farw'n fyw. Mae wedi codi Lazarus o farw yn fyw. Mae wedi tawelu'r môr Galilea, gyda'i air. Mae'n anodd gweld bydde rhywbeth mwy yn cael ei wneud. Ac mae un esboniad, dwi'n hoff ohono fe, y bydde yr arwyddion yn dilyn y groes ac yn dilyn yr atgyfodiad yn fwy eglur, yn fwy clir. Am ei bod nhw yn dilyn beth sydd wedi digwydd i'r arglwydd Iesu Grist. Yn dilyn ei farwolaeth a'i atgyfodiad a'r neges nawr bod wedi marw drosto ni ac wedi cael ei godi o'r bedd yn fyw. Oedd llawer o gamddeall, wrth gwrs, person a gwaith Iesu Grist cyn y groes. Yn cynnwys i ddisgyblion ei hunain. Oedden nhw ddim yn glir iawn, ond ar ôl hynny, maen nhw'n dod yn gliriach, wedi gweld y digwyddiadau a'r ysbryd glân yn dod arnyn nhw. Ac felly bydde pregethu a gwirthiau ei ddilynwyr yn nerth yr ysbryd glân
yn fwy eglur ei heffaith na chyn hynny. Wel nawr te, beth i ni'n gweld fan hyn? Mae'n Duw ni yn dduw mawr. Mae hwnna'n bwysig iawn yn dweud. Mae'n bwysig, un o'r peryglon mwyaf gyda ni fel pechaduriaid yw bod Duw yn fach yn ein golwg ni. Mae hwnna'n broblem barhaus gyda ni. A mae angen telesgop y gair a'r ysbryd glân i ni weld yn nes at y seis ydy. Chi'n gweld seren o bell, neu chi'n gweld y lleiad o bell, ond mae'n edrych yn fach. Agosach chi'n dod ato fe, golwg agosach chi'n gael, mae'n mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Dyna'r seis, chi'n dod yn nes at y seis ma fe. A mae angen hynny arno ni o hyd, wrth gwrs, gyda'n Duw ni, ein creawdwr ni, ein cynhaliwr ni, ein gwaredwr ni. Ac mae hwnna'n bwysig bod ni'n darllen y gair, bod ni'n myfyrio, bod ni'n dysgu mwy am waith Duw, yn y creu, yn y cynnal, yn yr achub, yn arbennig, yn yr Efengyl. A mwyaf chi'n gweld, mae fel cael telesgop, ac gyda help yr ysbryd glân, chi'n dod i weld bod e'n fawr, bod e'n fwy, mwy, a byddwn ni byth yn gweld y pen draw, wrth gwrs. Ac mae e'n waredwr nerthol i'w bobl. Grym Duw yw'r Efengyl. I ni pwysleisio hwnna. Nid rhywbeth i ni'n gallu neud yw e. Nid rhywbeth i ni'n gallu switcho mlaen yw e. Pan mae person yn dod yn Gristion, gwaith Duw yw e. Mae'n wirth. Mae'n wirth. Gwaith goruwch naturiol yw e. Nid rhywun yn newid i feddwl, nid rhywun yn penderfynu fel hyn neu fel arall. Nag e. Mae'n wirth. Mae'n wirth. Goruwch naturiol. A nerth Duw yw hwnna. Ac wrth gwrs, mae Duw yn addo hyn, mae di addo gwaredwr i ni, mae di addo ers y dechrau had y wraig i ddryllio'r sarf, had Abraham i fendithio'r holl fyd, mab Dafydd i fod yn frenin tragwyddol, mae di addo hyn. I achub ei bobl trwy ddryllio y gelyn yn fuddugoliaethus. Mae'n addo hynny. Mae'n gelyn mawr ni yw Satan a phechod a marwolaeth. A mae di addo gwaredwr. Ac yn ei nerth a'i allu fe i'n hachub ni trwy goncro y gelyn, chi'n gwybod? Ac chi'n cael darlun o hwnna yn Exodus, dryllio Pharo, dryllio yr Aifft, dod â'i bobl mas i wlad yr Addewid. Darlun o hwnna yn pwynt ymlaen at beth byddai'n digwydd yn Iesu Grist. Yr un bydde yn concro marwolaeth, yn talu am ein pechodau, ac yn ein ryddhau ni, ac yn ein harwen ni wedyn ni i wlad yr Addewid, i'r gogoniant wrth gwrs. Ac wedyn ni, mae e'n rhoi arwyddion a rhyfeddodau i gyd fynd ar neges. I gyd fynd ar gair yma, ac i gyd fynd â gwaith yr Efengyl. Pam mae e'n neud hynny? Wel, mae e'n help mawr i'n ffydd ni ac i'n dealltwriaeth ni o'r Efengyl. Mae hanes yr Exodus yn allweddol trwy'r Hen Testament. Chi'n sylwi, chi'n darllen trwy'r Hen Testament, chi'n darllen trwy'r Salmau, chi'n darllen y Proffwydi. Maen nhw'n cyfeirio nôl trwy'r amser at yr Exodus. Maen nhw'n cyfeirio nôl at beth nath Duw drostyn nhw. Yr arwyddion hanesyddol, ddigwyddodd yn yr Aifft, yn erbyn Pharo, yn agor y Môr Coch. Darllenwch y Salmau, gymaint o Salmau sy'n mynd dros yr hanes. A maen nhw'n cael eu hannog i gofio. Dyma'r Duw maen nhw'n cael eu hannog i lynu wrtho fe. Dyma'r Duw dylen nhw fod yn ei garu fe a'i holl galon. Dyma'r Duw, mae'n warth bod nhw'n troi oddi wrtho fe. Dyma'r Duw allu bendithio nhw mewn gwirionedd, yr un sydd wedi gwneud y fath waredigaeth ar eu cyfer nhw. A mae wedi dangos hynny, mae wedi dangos gydag arwyddion. A maen nhw'n pwyntio at y rhyfeddodau hanesyddol, mewn hanes, ar gyfer ei bobl. Felly,
Dyma'r Duw sydd yn eu caru nhw ac yn eu hachub nhw a'i gariad a chibon. Dyma'r Duw sydd wedi bod yn ffyddlon trwy daith yr anialwch ac yn ffyddlon i'w addewidion. Beth oedd wedi addo mlaen llaw i Abraham, oedd wedi cyflawni. Cannoedd o flynyddoedd yn ddiweddarach. Mae'n ffyddlon i'w addewid, mae'n ffyddlon i'w bobl. Mae'n achub a mae'n cadw ar hyd y daith. Ac mae hynny yn cael ei weld, y manna, y golof niwl, y golofn dan, y dŵr o'r graig ac yn y blaen. Ac wedyn mae'r un peth yn wir pan ni'n dod at y gwaredwr, pan ni'n dod at yr arglwydd Iesu a'i arwyddion e. Mae e'n rhoi golwg i'r deillion, mae'n rhoi gallu i'r parlus, rai sydd wedi parlysu i gerdded, iachad amrywiol, codi'r marw'n fyw a cyhoeddi newyddion da. Beth mae'n dangos trwy hyn? Beth mae hyn yn cadarnhau? Mae'n cadarnhau neges yr Efengyl. Mae'n cadarnhau mae fe yw ein gwaredwr, mae fe yw y Meseia. Mae'n cadarnhau bod e'n rhoi bywyd newydd o farw. Oedd e'n codi'r marw'n fyw, oedd ei hunan wedyn yn codi o farw'n fyw, ac felly mae yna fywyd newydd anorchfygol i bob un sy'n credu ynddo fe. A mae'r rhain yn pwyntio ato fe. Oedd y rhai, wrth gwrs, fel Lazarus, bydde Lazarus yn marw to. Ond oedd yr arwydd yn pwyntio at y gallu mae rhoi bywyd newydd o farwolaeth. A dyna mae pechadur yn cael yn Iesu Grist trwy nerth Duw. A mae'r arwydd yn pwyntio, edrychwch, mae'n rhoi darlun i ni ohono fe. Os oedd e'n gallu galw Lazarus o'r bedd yna, mae'n gallu galw pechadur o'i gyflwr marwol pechadurus i fywyd newydd. A mae'n dangos mae'n pwyntio, mae'r arwydd yn dangos ac yn cadarnhau, tanlinellu, bold, beth yw'r neges. Ac wedyn, wrth gwrs, mae'n gallu'n iachau ni o'n hanabledd ysbrydol ni, yn parlus ysbrydol, yn darluneb ysbrydol. Mae'n gallu'n gwella ni o'r pethau yna, wrth gwrs. Mae'n rhoi golwg i ni, i weld Duw, i weld ein hunain, trwy ei ras a nerth yr ysbryd glân. Mae'n gallu nerthu ni i gerdded at Dduw, i gerdded yng ngwasanaeth Duw, fel oedd y claf o'r parlus yn gallu cerdded, fel oedd y gŵr cloff yn gallu cerdded a neidio a moli Duw. I ni gallu wneud hynny yn ysbrydol. A mae hwnna'n pwyntio ato fe. Mae'n arwydd, mae'n dangos, mae'n cyfeirio ac yn cadarnhau y neges. Ac mae yna gynhaliaeth i ni a nerth i fyw bywyd newydd. Ac oedd ei wyrthiau fe yn rhoi iachad llwyr yn syth. Achos i ni'n mynd i gael iachad llwyr rhyw ddwrnod. Beth yw pen y daith? Iachad llwyr. Llwyr. Oedd hi wrth bob pechod ac pob aflendid, pob llesgedd, i ni'n mynd i gael corff newydd, i ni'n mynd i fod ar ei newydd wedd yn debyg i Iesu Grist. Mae yna iachad llwyr yn dod i ni cyn hir. A mae'r arwyddion yn pwyntio ato fe. Maen nhw'n helpu ni weld y gwahaniaeth, y newid pan fyddwn ni yn y gogoniant. Fel oedd person yn cael ei wella'n llwyr gan Iesu Grist, byddwn ni wedi cael ein gwella'n llwyr pan fyddwn ni gyda'r corff newydd fydd gyda ni. Ac felly mae y cyfan yn tanlinellu, mae'n highlighto, yn bos os rhaid nhw chi'n iwso highlighter pan o'n i'n ifancach, o'n i'n iwso highlighter. A wedyn ni'n mes o lyfrau, mae rhaid i weid, ond sy'n mot, lime green. O'ch chi'n iwso rhoi fel yna highlighter ar y llyfr. O'n i'n edrych ar un yn ddiweddar. O'n i'n tynnu rai pwyntiau pwysig mas. Na fe, highlighter. A mae'r arwyddion yn neud hynny, i'n helpu ni yn ein ffydd i weld, i gael darlun o waith Duw ac i ddeall gwaith Duw, gwaith ysbrydol yw gwaith Duw, yn aml iawn yn effeithio ni gyd, ond gwaith ysbrydol, mae'n dechrau yn y galon yn diwedd, a mae darlun, mae'r arwyddion yn helpu ni ac yn gadarnhad i ni.
Ac i ni yn gweld wedyn ni, yr ail beth, maen nhw'n arwydd ac yn rhybudd i bobl eraill. Dyw y ffaith bod arwydd yn digwydd ddim yn golygu bod pawb yn credu. A ni gofio hynny, a ni byd o meddwl, o tasau yna wirthiau nawr, bydde pawb yn dod i gredu. Na, dim o gwbl. Oedd Pharo ddim wedi dod i gredu, ac oedd pobl yn amser Iesu Grist ddim wedi credu hefyd. Yr arwyddion oedd e'n wneud yn eu plith nhw, ac yr un peth gyda'r eglwys fore, wrth gwrs. Ond maen nhw wedi cael rhybudd. Maen nhw wedi cael arwydd. Mae'r Efengil ei hunan yn rybudd. Mae neges yr Efengil yn gwneud person yn ddiesgus, chi'n gweld. Mae'r greadigaeth yn gwneud ni'n ddiesgus, o fawredd a gogoniant yw. Mae'r Efengil yn gwneud ni'n ddiesgus o'i ras, a'i drigaredd, a'i barodrwydd i faddau a'n derbyn ni. A mae rhaid chi gofio hynny, a fi gyda chi, pan ni'n cyflwyno'r Efengil i bobl, falle bydd pawb ddim yn credu, ond bydden nhw wedi clywed a bydden nhw'n ddiesgus. A mae hwnna'n rhan o'n gwaith ni, yw gwneud bobl yn ddiesgus. Yn bwysig iawn bod ni'n rhoi y cyfle, bod ni'n rhoi yr Efengil o'i blaen nhw. A mae'r un peth yn wir am arwyddion. Maen nhw'n brawf i bobl. Mae bist yw fan hyn, fel wedodd Iesu Grist, fel wedodd swynwyr Pharo, bist yw hwn. P'un bod nhw'n dod i gredu, yn yw wedi nebido, maen nhw wedi gweld bist yw. A mae'n arwydd ac yn rhybudd wedi ni. A mae'n gallu dangos ffolineb a styfnigrwydd a caledwch calon pobl, yr arwyddion hanesyddol am Iesu Grist a'i groes a'i atgyfodiad, bod nhw ddim yn credu eto. Nesa, mae rhaid i ni hefyd i gofio y gall Satan a gelynion a rhagrythwyr gyflawni arwyddion. A mae hynny'n glir iawn yn y Beibl. Nid dim ond Duw sy'n cyflawni arwyddion. Ac wrth gwrs mae hwnna'n cymlethu y darlun yn llwyr. Ond dyna reality. Maen nhw'n gopïau ffug. Weithiau mae rhywbeth fel petai yn digwydd, ond dyw e ddim yn dod oddi wrth y Dduw. Swynwyr Pharo, felly o'n nhw'n gallu copïo at ryw bwynt beth bynnag. Ac wedyn ni Mathew pennod 7. Yn credu ta hwnna, hwnna sy'n nesaf gyda'n. O, na fe, ie, diolch. Bydd llawer yn dweud wrthyf yn y dydd hwnnw, arglwydd. O'n i fiom yn proffwydo yn dy enw di, ac yn dy enw di yn bwrw allan gythreiliaid. Ac yn dy enw di yn cyflawni gwirthiau lawer. Dyma chi, pwy yw'r bobl yma? Wel, rhagrythwyr yw'r rhain. Bydd Iesu Grist yn dweud yn y diwedd, dwi ddim yn nabod chi. Ewch bant oddi wrthyf, chi ddim yn neud yn cyflawni ewyllus fy nhad. Dwi ddim yn nabod chi ddim yn bobl i fi. Ond edrychwch ar ei CV nhw, edrychwch ar beth maen nhw'n gweud, edrychwch ar beth maen nhw wedi wneud. So allwn ni fynd nôl am eiliad bach. Sori, diolch. Arglwydd, ni wedi bod yn proffwydo, ni wedi bod siarad yn enw yr arglwydd. Yn bwrw allan gythreiliad ac yn cyflawni rhyfeddodau. Felly, fel ni'n gweud, mae gelynion yn gallu wneud hyn, mae rhagrythwyr yn gallu wneud hyn. Ac mae hwnna yn golygu bod rhaid ni fod yn ofalus iawn, mae rhaid ni gael dirnadaeth arbennig. Os na sôn am rhyfeddodau, dwi'n ni at hwnna mewn eiliad nawr. Wedyn, yn y Testament Newydd, mae'r Apostol Paul yn rhybuddio cyn ail ddyfodiad Iesu, bydd person yn codi yr anghrist, y dyn anghyfraith, y man of lawlessness. A bydd e'n twyllo lot fawr o bobl achos bydd e'n cyflawni rhyfeddodau. Wedyn, yn llyfr y datguddiad, mae sôn am y bwystfil. Bwystfil y môr, bwystfil y tir. A bydd yr ail bwystfil yn cyflawni rhyfeddodau ac yn twyllo pobl. Okay. Mae'n gallu digwydd mewn crefyddau eraill, jyst i'ch drosi chi ragor. A ni'n darllen chydig wythnos yma
am hyn, a dyn oedd wedi bod yn genhadwr yn Affrica, ac oedd e'n dweud, pan wy'n clywed am rhyfeddodau heddi mewn eglwysi gwahanol, dwi'n wyliadwrus iawn, wedodd e. Achos dwi wedi gweld llawer o'r rhain mewn crefyddau neu hyd yn oed addoliad paganaidd arall. Dyma beth mae'n dweud. None of these signs are new to me. Healings, visions, tongues, exorcisms. Right? The trouble is that I've seen every one of them, mewn italics, in non-Christian religions. And outwardly, there is no difference in the signs, except that what was done in the name of Jesus, and the other was not. Of course, if the person was also responding to the gospel, there was a real and lasting change in life. That is why I cannot get excited about healings in themselves, and why I can reverently understand how Jesus used them sparingly and retreated when the crowds became too great. Na chi? Felly, beth mae'r cenhadwr yma'n tystio iddo fe, bod chi'n gallu gweld, a bod wedi gweld arwyddion tebyg, ffug, copis, mewn crefyddau eraill sydd ddim yn grefyddau Cristnogol. Lle mae'n cael ei wneud yn enw Iesu, a'r person yn credu'r efengil, mae'r newid yn barhaus. Mae'r effaith yn para. Felly, mae hwnna'n rhywbeth i ni gofio nawr ac i gadw yn ein cof ni. Pe sydd yn tueddu rwygo Cristnogion, ydyn nhw yn ymddangos heddi neu beidio. A mae hwnna wedi creu lot o densiynau, mae'n dal i wneud, wrth gwrs. Yn bersonol, fedra i ddim gweld, allai i ddim gweld yn y Testament Newydd, bod yn dweud yn glir y byddan nhw'n peidio. Allai i ddim gweld hynny'n bersonol. Mae rhai bydde'n anghytuno gyda fi yn dadlau ar sail rhai darnau ac yn cymhwyso nhw mewn ffordd arbennig. Yn bersonol, allai ddim gweld hynny yn hunan. Ond mae yna gwestiynau i'w gofyn. Os i ni'n clywed am arwyddion, rhyfeddodau yn digwydd, mae yna gwestiynau i'w gofyn, cwestiynau pwysig iawn, yn ôl beth i ni wedi darllen yn yr ysgrythur nawr. A yw'r gwirth honedig yn real? Os na brawf bod e yn real, a bod e ddim yn ffug. Nawr peth cyntaf, mae hwnna'n bwysig, yn dweud, yn sylfaenol. Wedyn ni, ydy yn arwain y bobl sydd wedi profi hyn i fwy o gariad at yr arglwydd Iesu Grist, mab Duw, yr un sydd wedi dod i fod yn iawn dros ein bechodau ni ar y groes ac wedi atgyfodi y trydydd dydd. Nid unrhyw Iesu, ond yr Iesu yma yn yr efengil. Mab Duw, y gwaredwr sydd wedi marw dros ein pechodau ac wedi atgyfodi y trydydd dydd. Mae angen dirnadaeth arno ni. Mae angen bod yn ofalus iawn. Mae rhaid rhoi yr rhybydd yna. Achos i ni'n gweld yn yr ysgrythur, mae yna gopïau, ffug, gelynion, rhagrythwyr ac yn y blaen. So mae rhaid ni fod yn ofalus. A dyma mae Iesu, fel mae ein rhybuddio ni ei hunan. Yn Marc 13. Oherwydd fe gyfyd bydd yn codi gai feseiau, false messiahs, a gai broffwydi hefyd. Bydd yn honni proffwydo yn enw'r arglwydd. A rhoddant arwyddion a rhyfeddodau. I arwain ar gyfeilion yr etholedigion, petai hynny'n bosibl. Ac oedd un esboniwr yn gweud, maen nhw fel petai hyd yn oed plant Duw yn dod within y wisger o gael eu twyllo gan arwyddion gai broffwydi, false prophets wrth gwrs. Felly, ydy'r amlygiad o nerth yn gogoneddu Duw? Ydy Duw
yn y canol. Ydy'r gogoniant i gyd i Dduw ein hachubwr, Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. Ydy'r gogoniant i gyd i'r arglwydd Iesu Grist. Neu ydy e'n tueddu o goneddu dyn? Os na fwy o sylw'n cael ei roi i'r person falle sy'n cyflawni pethau, neu'n honni cyflawni pethau. Gyda rhagrithwyr, oes amlygiad o ffrwyth yr ysbryd glân yn ogystal â nerthoedd yr ysbryd. Y gwahaniaeth, un o'r pethau sylfaenol sydd yn gwahaniaethu rhagrithiwr, yw bod dim ffrwyth yn ei fywyd, ffrwythau yr ysbryd. Y cariad yna, yr tangnefedd yna, yr ymaros ac yn y blaen, y ffrwythau yna, bod yna newid yn y bywyd, yn y ffordd o fyw, bod yna newid yn y person. A chi'n gallu gweld rhywbeth o'r arglwydd Iesu yn y person ac hynny'n cryfhau yn ogystal â ryw nerthoedd eraill. Oes amlygiad o i fuddod di-gwestiwn i air Duw. I fuddod i ewyllus Duw. Ai hwnna sydd ben, uwchben popeth arall. Ydy hyn yn adeiladu pawb yn yr eglwys. Mae'r ysbryd glân, i ni'n darllen am ddoniau yr ysbryd glân, a hwnna'n faes ddown ni ato eto, yn cael ei roi i adeiladu pawb. Nid i greu first class a second class, i adeiladu pawb yn yr eglwys, gyda'i gilydd yng nghorff Iesu Grist. Ydy'r arwydd neu'r wyrth neu beth bynnag yw yn cadarnhau yr efengyl. Odi fel rhywbeth sy'n tanlinellu, odi e'n rhywbeth sydd fel staff yn cynnal, ydy fel llaw forwyn i bwynto at yr efengyl. Mae'r efengyl sydd wir yn y canol, a mae hwn yn tanlinellu ac yn cadarnhau realiti a gwirionedd yr efengyl. Sylwch chi yn y darlleniad, yn Actau 3, mae'r wyrth yn cymryd lle, mae Pedr ac Ioan wedi gwella'r dyn yn enw Iesu Grist. Ond beth sy'n digwydd yn rhan fwyaf wedyn o'r bennod yn dilyn? Beth mae Pedr ac Ioan? O, dewch to fori, falle fydd gwyrth arall. Nag e. Dyma gyfle i bregethu'r efengyl. Dyma brawf mae Iesu yw'r Meseia. Dyma fe yr un hyd i wrthod. Dyma fe mab Duw. Dyma'r un oedd wedi addo. Dyma'r un sydd wedi marw ac wedi atgyfodi. Dyma'r un wneith roi bywyd newydd i chi ac adnewyddiad, tymhorau adnewyddiad i'ch bywyd chi, os newch chi edifarhau a chredu ynddo fe. Mae'r wyrth dim ond yn springboard i'r efengyl. Dim ond yn llaw forwyn i arwain at gyflwyno yr efengyl. Felly, mae gyda ni'r arwyddion a rhyfeddodau hanesyddol sydd yna i'n cadarnhau yn helpu ni ac maen nhw'n rhybudd hefyd. Os oes bethau honedig yn digwydd heddiw, wel mae rhaid ni fod yn ofalus iawn. Dyna y rhybudd. Mae rhaid ni bod yn ofalus iawn. Mae rhaid ni ddisgwyl bydd rhai ffug yn codi. Mae Iesu Grist yn dweud hynny, mae'r apostol Paul yn dweud hynny, mae llyfr y datguddiad Ioan yn dweud hynny hefyd. Felly mae rhaid ni fod ar ein gwyliadwraeth. Rhaid ni wneud yn siŵr mae efengyl Iesu Grist, efengyl Duw, gogoniant Iesu Grist sydd yn y canol yn llenwi popeth. A popeth arall dim ond yn ymylol ac yn cefnogi ac yn cadarnhau hynny. Gogoniant yw enw. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr emyn ola heno yma i'n waredwr Iesu Grist, fab Duw. Werthfawr oen ei dad, Meseia, sanctaidd, sanctaidd yw.
Diolch o Arglwydd am dy air. Diolch bod ti'n dduw mawr y rhyfeddodau maith. Ac o Arglwydd rhyfeddol yw pob ran o thwaith. Ac o Arglwydd i ni'n diolch am yr efengil rhyfeddol, a'r efengil goruwch naturiol nerthol, yr efengil sydd yn achub pechaduriaid, a'i cymryd nhw o'r llwch i'r gogoniant, y Duw sydd wedi dod mewn cnawd, yr un sydd wedi byw gyda dynion, yr un sydd wedi marw drosto ni ac wedi codi y trydydd dydd yn fyw. Diolch am y rhyfeddodau hanesyddol sy'n tanlinellu realiti a gwirionedd yr efengil ac sy'n rhoi darluniau i ni o realiti ysbrydol. Ond diolch Arglwydd yn arbennig am ein geni ni o'r newydd. Y rhyfeddod mwyaf o Arglwydd yw newid calon dyn a dod â ni o dywyllwch i oleuni ac o feddiant Satan at Dduw. Helpa ni Arglwydd i gofio bod ti'n Dduw mawr, bod ti yn Dduw rhyfeddol, ond helpa ni fod yn wyliadwrus. Helpa ni gofio bod na elyn a bod na ddichellion gan yr un drwg. Roi ni ddirnadaeth Arglwydd, os i ni'n dod ar draws honiadau o ryfeddodau. Helpa ni fod yn deg, helpa ni fod yn real ac yn onest, ond helpa ni gael dirnadaeth hefyd. Ac o Arglwydd i ni'n gweddio bob amser. Mae dogoniant di fydd yn y canol, mae rhyfeddod yr efengil fydd yn y canol, a gwirionedd yr efengil, a gwirionedd dy air di hefyd. Aros gyda ni nawr felly, gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, arhosol gyda ni hyd nes y daw. Amen.